Ooit woonde in het dorpje Ter Oele aan de boorden van het Koevordermeer in Friesland mooie Etke. Een arme matroos werd verliefd op haar, maar mooie Etke die koos voor een rijke boerenzoon. Zo ging dat, ja. En dan het Marken, nog een van Ilse Halbersma, dat is de trede in de regel. Dat is de componist van Friedrich Fleischmann. Het rijmt hoe deze componist, maar valt mij op. Dat Marken, het meertje, dat bezingt de typische schoonheid van een zomeravond in Friesland. En je moet het hebben meegemaakt om die sfeer te kunnen proeven. Luister maar. En in de